tulaga mo le community. Dia tuloa tulaga le msa pula le mosia io le tise ma le fasosoina. Kula se fufuanga le malo ia fianga ia uma ai mese te le oa uma tapuni pe a o tene fasoso to le tise le ola la to le a uma io le situra fo io le sua vai to no afio amama ia ma a o fo io e no afio I fui le sua vai pe le ola pa ia o le tulangai ia pe tau feololo mai le tise le sua vai masaniana na tapuni ai a tatou aonga ia I le teiminei la o le a olo o a whangasolo le pele o nanga ia o suavai. E le mwhaina alofia ia fianga ia wa ia I le whalablawe le o tupu mai. A le whamoe moe o tatou wafi e lima. Ia o le amtanga na o toe mwhaion toe whafo I mai ia le sapalai o le tatou e le tise se tūlanga o ile e sa tatou ia e whaawa wai ia tatou ngaduenga e le ngata I ainga ia pisinisi ia ma peo au nanga esese ia peo tatou waong. O le lai wha moe o le aso lima e taunu mai ai ia fia pea au mai I le waa e alu ese mawhiti le aso lufu luiva. Ai a whapea e ono maua mai le sosoani le tarusanga I a New Zealand I se lato vale le tele foi le ia e ono vave le whao o mai o tato wafi ia alfufuanga ia na tupuloa le whalawlawe lea maua mai ia le tali mai I le company le ia fifiti ia o le vaenga le pitolata mai e sosoani mai mo le tato whalawlawe le tupu. Da so finu ngalo no firma tuma te pale mia I le fina ngalo no minsta. O le tise. Ilana sila e faltua ina kapelete se komisio so e. E sa iri de le iai po fea tonu ale ma po mai ai tulanga I whamtalanga. Moia. E kua piwa tua ia le minsta va peo o le atonu tulanga o pale tonu. Ale ua mai manino ia lo fina ngalo I vaena I fale tonu iafi. O mafua. O ia se fina ngalo I wha awau pene. Kai se komisio so. Ia tulanga foi le ia me tanu fai mo o le fa mo la le ave o le ale tali pito vave e ma fai ona fo ia I le fa fitau le tulai mai o le tulanga ia o se suenga ia walai fa fo le fionga le minsta o tele mai lo le po o le ale awala na fa ilo na finangalo ia I te ua tele na upole o le suenga pole inquiry ia ai whaingo fia le so e mai o whamtalanga o le inquiry fo ia tele tupe aluai ai o le mea ia o le tala le sa whainei le kapeneta ina sa awa o mai e whamtalanga I le vai aso tuanai I wa le sa o malanga ia o fo I mai ia le ia le tapena le mai ia ma au mai e fuafuanga I o whatatitia ia lela wa mwhai o na tali atua I loa I le mea te tau na mua na o na whatin. Io a peo lesi fuanga whaasea o tātou tiru. Lese I lei moto poro. O le fuaina tani mai le malo o whea tonu le e whale tonu. O a peo le amatama. O waia I ne sao no le lalo le nene. Ia na no fuai leo I nā whamtalanga si le fia le tunu. Alai ai anu ama pe le tise. Ai ana whapea au mai se tūlanga vave whamtalanga tonu lea. E la to o le si la fia I meo whale to. O le mafua no si la fia le tunu. Ia, tau se ia la o ngal tatou whasalango nei aso le a mawai le si le fia ato. A o au ia o le asa ia lo umalam na maanga. Na amata na whai whasalango ale whalaputonga. O le na watupu mai mea ia. Peila na amata o waia malosi. Ia, ai o lo le susfulu lima. Ia, le whale tonu loa afi. Ia, atonu o le tūlanga onga le na. O waia ma isi fisota ingo mea e vave na whai. Ai o le afianga ia le ua ia nei ono whale tonu afi. Ia I le malosi foi le o se fulu me ka wati. Ia le oto e sea mai I le supply.
ia ma o le angangala o la me tau na fai e to e vave maua mai ai le 10% lana o le 10 megawati o ia ai fuafuaga taimi feololo ia ma le taimi mamao atu ia mai e le taumate foi e au foi ona toe silasila foi le malo i tulaga o faiga faavae o le ale i tu pito lelei e faalelei atile le auaunaga o le tise ua le ae na tou silafia tasi ala tatou kampani lea e feagai ia a faatusaatusa ma nisi vaega tuma o te isi sectors fai ma faataʻitaʻiga le communications ia na iai foi le manatu o le tele o company e maua ai se faatauvaga foi le paʻu ai le tau ia le foi tau te iloa ia pe o talitalanoa le vaega lea faia latou auaunaga ia ma o tutusa ia ia tau so o isi toaiga mea ia tauna vavaai ai o le si foʻi atu laga o te iloa na iai lava le amataga o le nofoaʻiga lenei o le vaaiga foi lea ai maise a mo malosiaga faafouina renewable energies iai le solar i le mea foi lea o le mafai ona fai lava le solar le aiga ia po le company poi lea o le si foʻi auala na e faaupopo ai le malosiaga e gausi tonu o le atunuu ia pe e aogā foʻi a mea tutupu e toe manatunatu ai ma toe fuafua le agaʻi luma I le tulaga e le to tulaʻi me se faletonu faapene i le luma e se tulaga foi e silasila ai le malo i le ono au mai o seisi company e gausia le tise e lua ai ma le faalapotoga le malo sitau le tise ina maua foi le filifiliga tagata foi le po foi company o itaipi o tulaga le foi atunu i fafo ia o isi a mea na e foʻi le fua i ai ni faiga faavae e ogosuia le sa talitalanoa atu ai ai lenā foi mea faapea o le competition le lalanoa vatua le example i le communications e leʻi maua le mea lanā a le agaga lanā na fai ai faapea ia le tasi ae lua ia pe tolu foʻi pe sili atu ia company e faia le auaunaga fesootaʻiga ia ma o le sia mea o le ale tulaga e gafatia foi le se tatou atunuu laʻitiiti e faatausina mai ai ia ni company faapea e maua ai se latou tupe mamā pea faapea e o mai e faina mea ia ae o te manatu o filifiliga foi lea i le tulaga o faiga faavae e o i ai a le auaunaga ai a le EPC mo le taimi lenei lea ave ai le faamuamua ia faamautinoa e lava le tupe e amai ai afi ai mai se afi ia faavaitaimi lea haia ia ma fuafua loa i isi fuafuaga mo tutuu mamau e fia se tau fai faamonimone na ofioga le la faalu i afia mai faamaitaimi ai po le a foʻi le umi o le a faaoga ai ia e maise o afi fou e lua faamonimone lana ia o la e faamaupopo mai le tau a o lea ua avatu le faatanaga e fai ai oka ma tonu uma na a le fai mai ia le ofisa o le tupe o la e gafatia ai o details ia atonu e maua i se taimi mulimuli ane Ka fio ka polpole. Sa o faitau i se tausaga o te ai fitus full pasene ia le mausiaga faafauina lea ua iai nei sa moi pasifika atoa. Ka polpole lo fio pe faina failoa mai po feo lo agaʻi ai le malosiaga lea lo faapea le pea ona iai ia togai mato ma le vaanene faamolimoli po fele agaʻi ai le tiseni. ia auā o le fua lea nai ai na amata mai e faiga faavae le paeaʻiga talu ai o lea na faapea o lua feluasfulima o se lau pasene tatou i le malosiaga faafauina ia ona alualu lea ia toe fetuunaʻi pe lea e ua tuu i le lua fetosifulu tasi e aulia ai le 50% pei la ia ua o mea uma nei e fua i le malosi o le investment e mawhai ona whaatino ai lea la pe e tau fetuunaʻi ai ia targets e pe o le latest lana i loʻu iloa o lea ua tuu atu i le lua fetosifulu tasi ai na o le 50% foʻi
Sa isi tūlanga ngā whailoa mai e le pūlenga le IPC, le tūlanga lo iai, ia awhi nei wa isi tūlanga whaleto i le kapeneta. E le ai i le lātou waf, awa o le si mele, o le si whawhisili le e ave nei. Whawheon tātou fuafua le mana o ngai le anga i luma. I le ngawhatia e tātou wafi ai nei, ia ma le fuafuanga o ai si mea te tauna tā pena a ngai ai. Ia whaamautino ai e tali atu i mana o ngau le tunu. Ia e voeale fesidi foi lele. Pe fto atali atu pe atu la i mai le mana unga. Pe ole mea e fuafua mamau. Foi lea awa e mwhaifon tātou whapea o le marusi anga whaeritisi. Pe maua mai le swau, pe maua mai i whafauina, marusi anga whafauina. O le si driver lea of development, e una ia le atinai. O le iai o le eritisi. Foi le tua ia company ma tangata malato atinai e whai. So e te lea la le whatalanoanga o le mataupu lea. Ia, ma le whawhisilia i le ngawhatia o i le infrastructure. Le ia, pe fo tatou awala, pe o swawai, e tauana fuafua. Ia wa e fua umai le tupe. Da le ngawhatia e mwhaina whasosoa ia le ngadwe malu. Mole la simbol mole la fionga ia le se fia la fionga ia tato manei e usful pasene le tamo fia nei le pa ole tise o isi tu langa wa faina ia le o nanga le PC wa fu yo si tu pe mawale sa ia le PC ale ole mai amai o le covid le sa na faile le fenga fa vailna ia na mai ale ele fala poptonga ia lu itau mo lato ona ole tuiti ole lato tupe mawele 2% ia na ave ia le famarosi awa ole memonia e telefoi tupe malo ia e anga i le IPC ina ia tau fai uma foile e famama venga i le tunu i le tau ole tise mo na time ole la na alu fenga fa vaina na to sui mai la ia le foile wale foile lautele au foile o se vainga foile o le ai fa faingo fie mo ainga the domestic ia alewa amatana tu watu i bisinisi ma company fala potonga e to foila la to i le rates foile masan ia masalo ala se taimi o le ato e fetu na ile ia le fenga favail na ia mai se ile fa fitau li la le o tula mai ina ia mafai ona fa so tatau ia le tau aveina ole tau pule ai mai se ala le tau oile ole tis tu te sili la opion ia pe le vai asolo tuana ia tu se sit mai tau fa pena na molia ona oni whamatalanga fo i tua i aile ua fionga se afianga se mtau po se stina whapena magi. O le asa utala i nei tua inga wa tua i ai oe me inifona tanga sa whai se hotel ma i se sota inga ma le tamai taile o mobile. Ia, e reise me whapena tupu. Ma e, o le whalau lawe leo, te rei ropa e sira fia re tō visenga. I le teimina tupu ai. O lau te whafo. Ea, o te leilola awa wale vana pe e sawa i lunga le mea me sa social media. O te leiloa pe ona o le whapea nalu ia sia. Ena li poti whapea nalu i lotofanga. Ia pe o le mela na lena pe o se whisota inga lena ai. Ia, alea e kouke sira fia me le tupu le taimil nei. Ia o whaavea i solo atu whamatalanga ma ai o te le whamaunia ia le mea. E whaifoisina mawai. Na o mai ale o le olongo mai au, o na o le itu. Tusi le ao malo, to e tusi le loia sili. O lona wingala.
ia ua le na o mai a mai tusi molo uiloa ia ma le whape mai ua whiau mai ia leo e le au malo foi le pola le sa o le mele o le mela e le mafua ona whape o au e na mafua ona ua whaatau le mata upu i le au le malo ma le loisi ia o le ala ua whai ele suenga ia pe fōlinga mai ele o whaamauni ia atonu ono le foi la wanga ia tu le i le whaamisinonga ia o le a o ia ilna awa e so manatu e whaulusa o ia tani venta o na o lau tau me leia fo ia male tuang whapuna o ele se me maua mai ai a whapela vai e whai mai ia le suenga leo e le whaamauni ia o mai loina Laufiona, o le whatatanonga ma lauri malana o vai whai le fast. Na ia tā ua o le stock exchange, charter flights, free economic zone, o ati na e ia mani ai Samoa. Peita e o mai loia ia malona ai ngā malana whānau o le whaafoea ia ati na e nei i le manatu manui ai le tunu. Ona tāo whilo le malo. E se tūlanga foi do. Le ai, o le mea ia, a tilo i tuainga atina e au mai. E li whape le talanoina. Na talanoa le ia i tutonu o le kabinete, o le mena i tauna manino i le tunu. O le whautuanga le na au mai. E le o taitai ngā whatia e Samoa, o na tau aveina ni bisinisi whapea. Ele o iei to mai foi le e mawhai ei ona malupuipui le le tunu ua le tula fono whanga solonga administration o to inga mea ia. Ia male mea. Foi le on me momua e sue o ia tangata na whai momua ni alato me whapea. E se lato track record. I mata upu ala ia. Foi le o tele whapea tu e leanga. A le aua au mai le whautuanga. Mai le fōfo. Fia no fo inga e tala umai umai e tua inga mea. O le itu le te whapea mai ai ia fianga o la auria lana whanau polo na inga. O le mela nai whai te tangata. Awa anofo lo tangata i tofi o na malo. Whai mai al tu lafono. Te re sau i lo tofi. E whai e au pisinisi. Pe whapea fo il pisinisi e lona i tu malo. Well, it's still le me fo lea. O le e lona vested interest. Ma o mea nai pui ia ia le malo. I le me fo lea o le o pulenga le lei. Le tau le tai de ulo. Le wa sa moi. I se me la fe fo sa tani i tu langa le tu ai. Ana sa ma tau ye. Na uma lo le tau faina le lafo le fatu tu e ave se le o fionga malau cabinet. Ale bo mai wa ese ni singa yo no isa tu langa bo le te tau ite o ye se milonga fa o kiki tu atu le. O le mta o fule. Se mau milonga fa por kiki. O isi milonga tele la sa fai tail parliament. So, you know, o la e alia i mai a. O na o mafau i le taimi na fai le ia tusi a. Ai mai se la le anga i le au malo ma le roia sili. O le pe o te eso tau masa usaunga. Pe o se tau mawhainga. E wha pea e pe whai mai se whai unga le au malo. Ia pole roia sili foi. Wha pe o fisiringi ia le tūlanga foi le o lo wa fia se mea. Ia ai pena fai mai ai o milonga lava fa por kiki. A foi te mai tai le mo le ni le am tanga minga le vai fa fai ina ua pale mai. Sa fai o vinga. Sa tele le la mola. Ia o me ni te do la fa ai wi le pai a inga le. O ese tūlanga i wa le. Ia le mo to fai tio ina mai pi tau fai se ngai oi
whasanga atu I lau fia. I pe se tangata na te pisiri e. Ele oni au whainga le tamaitai. Te pisiri atu I sau langona. O e sa tau mio whatasi. Ia malangolango mai. Ma vatu le viinga. Ia le tu pafu o tamata. Ia le o malete. Ia o e se tu langa wanga. Ia o te sila fia lau sunga au tanga vai. O le tele o mea e whengai maa. Mai o te mana oi avelo umarosi le mea te tauna ave e lo umarosi. O le mta upula mele whamon wale stock exchange. Nā linga ia le sauranga te mai tai paipu. O le asa i le whatananga e malanga I Hong Kong. I le mta upulea o le aitana for le Sheraton. O le avoila na saulo. E whai atu pe na ho fiona. E au mai evidence o au saunoanga ia sa mai tatua whilo I ngoi lesi o I vai aso mamai. O le ana malanga e le I se whatangana ale kapenita whamumuli. E leo se whatananga ar kapenita ua, ngā wakulanga pepa. Ai o le mata upuna mai a te mua. O le tarusanga ale whaletani maalo le, Sheraton. E fia o e whatala noa I le management contract. O nei whaisina tangata mai o mulpola lana tu e malanga I kolea. A le lai whape mai. Pe mawhai o na aluatu le minista e fiso soani. I le sāwali ale hotel. I le whatala noa o le management contract. Ia, o le mela na malangai. Ai le malanga e whai si mea ia na whārima. Mono fionga sa mo se ava no e fata no fo le fo fe tala I le vai aso le tuana sa fa pio tau sa I mai fo se ava no pe atu e fo mai lau fionga. Awa se le toi talonga fo yo le fo no le panmele po fa le fe lo inga po le fo so fina ngalo mo se tai minata mai o toi fo no le panmele. O le palemene e lo na kalena. Le lana i le fono le na whai a Januari, i le fono le na whai talwai nei. O le fono la le so ai, o le fono ia me, o le fono le budget. O te loa o nai turi loa mai a walu vai aso atoa lona lua o le fono, o mai mau mai le taimi. I le lafo le o le fatua tuaina. Ia, awa tatia ia ngā luenga sa fatulanga mo le mea. Ole ia se mata tupe awa o tulafono ia tatia mai nei ole fanga solo ole fa mai ole swing ole fa vai le 10% foi le o suita mata ia ma le tulafono swing mo le fanga palot